Ini Bikub misil Ini joto Menteri Krishnapur ni je BJP na hamjak nai Chừng Belai khen non ninda jano go Kong kha bo Miawo Chini je Tripura mothani Gunda bahani rok Je Menteri Bikas Debormani Borom gunang Sar Bikas Debormani nogo Je akromon khaimani Abani tiyai Chừng tini Bikub misil Khlaijaka borok ni bagai Je Otto sotto khlaiai Miawo chừng FIR ordi khaika Aborok no Daiti noromnani ongton nei Chừng Social media ni bisingtai khlaiai O kok kacharo Je O Tripura rai jowo Je o shrinkol khainai Jati bedebet kok sanai Aborok no Daiti ni romnanango Chừng O BJP government Narendra Modi ni government Abai khlaiai Gunna bahini Abai khai choya BJP government Tripura rai jowo Development khaina bagai Sorkar chalok tongo Jotesto chini CM Dr. Manik Shah Tei chini o local ni Chini yak bai samsak Borom gunang Sar Bikas Debormani Je netrite O jagao je O shrinkol khlaimani Tripura mothani Gunda bahini rok Je YTF ni je Gunda bahini rok Je a jagao okromon khaimani Abo belai keno Selama singsa Je Samani Abo belai keno Saya Abo daiti no Chini o elakawo O Tripura rai jowo Je Gunda bahani Chalok mani Abo belai keno Selama singsa abo Ong yang thur Abo no Sar Tripura ni chini Jati Jonojati Jotto nono Chừng Chini Menteri Krishnapur Mondol ni Pokhe ngai ang jotono ang kacharo tambay.